Oh, hello Musa. Kenapa Musa? Oh, hello Musa. Kenapa deh? Minu Christmas nih selalu bela amuka aski ko bela boma guda pana bela. Tahu deh nago kono sanjok na bela. Boma deh, jalik boma mah. Alu boma mah. Nah, bulgo boma. Musa apa? Tema tuh boma ah. Gecak, gecak boma gecak. Ah, mana sa boma ko tuh gudap jo. Ya, Christmas nih semuanya nunggu aku cakap kana boma gudap sanok na belna. Dako deh, musa numulaw ni celi dongon nam gunok kundi mo. Musa, kung bibiyan ho deh. Kata deh, right. Daaw deh, ya nagok biya ka dok na di. Ya nagok mandi ko sawa sa biya ka jo. Bini nunggu ako kasangok na. Ay, yung sa blong jo.